First khe admission wngya Kaveri Hospital o naijak kha saltham, kintu naijakma se hamlaiya, hwnkhe bo kuno bachinani chance kwrwi hwnkhe Star Hospital o bono twinang kha, hwnkhe Star Hospital o no bong thwi kha. Obo se Bangalore ni Star Hospital o. Ani pore khe tin cemetery twi biye chwng bono seskriti khe kha, daho sanskar khe hor kha. Bachadi Dipankar, bachadi. Abo kraiya no, khacha khe, ajang ha seri di, ajang ha seri di. Aste aste khe. মৃত্যু প্রহরিয়াং স্বর্গবাসী প্রেমানন্দ হরি হরি বল। মৃত্যু প্রহরিয়াং স্বর্গবাসী প্রেমানন্দ হরি হরি বল। Video keha de? Ha? Mobile twi sala ha de? Ha? Please kusa de ale, bro. Video kene ko. Ablek mara phung me. Jan tola le, bohuk ro le. Documents ito. Tao chwng kare lai ha, kok rwng ha no. Bono bini sok phaima jaga o. Rom soro di. Twi ni hiya. Chwng kare lai ha bo se. Bono nai di. Tobo chwng. Kare bera ha. Tagu kisa sadi man ta. Bengaluru, Baijami, Chwng nai thani tabuk twi jaha. Chwng sok phai ha, oro chini ata bari khe bong help khiye chwngno, borok jora sai khe chwngno ba. Bini wngkha bong maya phio, khe ata Dinesh. Tao chwngno sok phai ha, bono. Tao chwngno sinai ye, bini ses jatra chwng pai nai rwno. Sadi nwng kisa. Khulumkha takhuk bukhuk song, chwng tei waisa phaisok paikha Bangalore Tiprasa team ni wngwi. Chini takhuk Korong Reang de, Korong Reang boni langma chogwi thangkha miya, tini phungo boni langma chokha, bini langma chokha bai chwng bono cremation ni bagwi ma khaikha, bo cremation center hinkhe Shantinagar Cremation Center Bangalore ni. Bini bupha phaisok paikha, bini relative rok jotono. Bini nokni borok rok mota moti sokpai bai mani ba, ulo chwng doctor bai kok sawi, tabuk bini dead body twi phaikha Shantinagar Cremation Center o. Shantinagar Cremation Center o bini cremation khlaijak sinai. Shayad je bono Tripura tlangwi manliya, bini dead body Tripura tlangwi phainani bo aswk effort khlai manliya, bini family rok bo kisa kosto wngma bagwi, financial issues ni bagwi bono Tripura o tlangwi sogwi manliya. Bini bai je bini last tongmani chwng bono orono cremation khlai pairi rwna nangsinai. So, takhuk bukhuk song norokni thani koyo, koimung rio, norok suri baidi bini family ni bagwi jeswk help khlai mani chwng help khlai mankha. Chini Bangalore Tiprasa team jeswk help khlai mani chwng khlaikha, chini tei chwng je mansak. Lukurokno koyo norok jodi boni family member khe kebo kuno help khlaina muchung wngkha, please norok bwskang phai help khlai phaidi. Boni account number bo boni contact details tongo no video ni down o, video ni description o norok nai naidi. Je channel o norok nugo, o channel ni borok bai contact khaidi, borokno help khlainai khe bai khe help khlai mannai. Jese phano anybody je help khlaimani help khlai baidi please. Amo khe chini thani, chini digi koimung, Tiprasa rokno chini takhuk bukhuk songno. Borokni kaisa sad movement tabuk, bo bini bwsano tabuk Tripura tlang manya tei bo bini buma bo bono nukliya ni bagwi kaisa dukho. Norok aboni bagwi suri di kisa. Mentally phano support khlai di, physically support khlai manya phano. To kha khlai chwng wngtwi kheno age bo wngtwi kheno kwbangma borok rokno help khlai thangmani nai hwnwi bisi kok lok muchungya. Khlaino hambai chwngno logi rwi tongmani bagwi kha khlai norok age bo chwngno wngtwi kheno logi rwi tongmani. To nono khulumkha tei hambai. Buphano. To buchio, ang buchio, nwng bini bo cherai. Kisa khamara sinai, khara ya, kisa khara.